Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana Chimpepo ochokera ku Dodima, Paramount Dr. Lundu ndi mafumu onse, abana kubwa atu atisi muli bano, Honorable Chomanika, IP Chukwanov, Madam Alinafe Kadonyo, WFP, akulu onse azibembezo, Director of Programs kuchokera ku World Vision, Mr. Charles Chimombo, obira onse Chidomboma, amaidi abambo, anyamata ya sungwane. Nokufuna kuti aliyense ndi personal mwake ngati nayi wala ena ikulukireni koma nonse mumve kuti ambuye akudaliseni ulemu wanu. Tabwera pano chifukwa cha nkhani imodzi. Titakulankhula zambiri koma nkhani imene yatibweretsa pano ndi imodzi. Nkhani yake ndi ya njala. Njala ndi chimene chatibweretsa pano. Paramount mwalankhula nkhani ya chakudya. Honorable Chomanika mwalankhula nkhani ya chakudya. Aliyense mwalankhula nkhani ya chakudya. Mukampeza munthu akudya, simungazi kuti madyedwe awa ndi a DVP kapena akongezi, simungaziwo. Munthu akamadya madyedwe awa ndi mpingo wakuti, simungaziwe. Madyedwe alibe mpingo, madyedwe alibe chipani, madyedwe alibe mtundu. Nkuona njala simasata chipani, simasata mtundu, simasata mpingo. Therefore, tikamagawa chimanga osamakondera aliyense amene ayenera kulandira alandire. Aliyense oyenera kuti alandire. Ndikulankhula izi chifukwa chonena kuti dziko lapansi Satana akati akhale Satana umadabwanso kuti wafika apa. Bali anthu ena chifukwa cha ndale sakufuna kuti anthu wawo azilandira chimanga. Chifukwa akufuna aziti mwaliona bomali zili kuposa ndi chakudya. Mcholinga choti pa chizungu timoti akhale ndi political mileage. Kumeneko ndikupha, kumeneko ndikuipa mtima. Munthu ukakhala mulonda nyumba yonse yako. Ukakhala mulonda nyumba si ndani? Si yako. Mwini wake akamabwera ukayima pakhomo kuti asalowe yako yathapo. Aliyense amene ali mdindo, a president, ine, ma MP, nduna, anthu onsewa tikuyang'anirawa, mwini wake ni Mulungu, ifeyo ndi alonda. Ndiyeno zochita zathu ndakumudwa madera ena kupita ukupeza wandale wakumene koko akutuma anthu akabera vice president mwawowoze. Anthu wowoze koma inu ine kundiwowoze ngati ngadandaule ninganyenyeke. Iya ndili mwana ndawowozedwa ndikutopa. Tili ana timawowozedwa ngekuwowoza kulibe kansa. Chimanga chabwera apa World Food Program mogwirizana ndi World Vision kubwera kuno abwerera njala. Tiyathokoze Madam Kadonyo, Bwana Charles Chimombo, World Vision, mukugwira ntchito ya ambuye, mukugwira ntchito ya bwino. Chimanga ichi nchoti anthu adye. Komanso ndilankhule nkhani ina imenenso ili yoyipa. DC makasoni muli anthu ena ake sindikudziwa kuti angabadwa bwanji. Ofuna kulemba akulemba anthu ena ofunikira osafunikira kulandira, ndukasiya ofunikira kulandira pa zituko zawo. Komanso
ndinayankhula kwina kwati kuti amene amata manambalawa sanayende bwino chilembe chonchi manambalawa iwo mima mulungu akuta anzawo akazizawo ali ndi njala. Ndiye bwana DC make sure kuti anyamata anu azichita zinthu mwachilungamo, azichita zinthu mwachilungamo. Musamakwanisidwe tinkana todima kuti tapereka chimanga lero mukatipereka tusichimangosungira makuchiyangana talandira amachidya ndikuta lero mwapereka matumba 900 titero Mungu amawasuti alipo pia anandibwata. Ndiye tize certificate program kuti anthu awa alandire chakudya. Ifenso amene tikulandira tiyeni tikhale anthu oziwa kuti tili nthawi yovuta. Osati munthu kuti ndatilandira anthu nsima ino weka kudya tukakula malaya yolandira yolandira osapanga makola bakudya tolandira tiye mene munthu ayenera kudyera mubwino ana adye macheza kizanga Charles Mombo okumbusana kuti mwana wina ali sukulu anawuzidwa kuna kuti ajambule zakudya zimene wadya zulo. Iye sanadi anangolema kuti sinadi mwaseka ifo yakamidwa mphani pano chili chonchi koma mwanayo kuti anamuona ndiko pelake rosinadi ndikumuona mene akuonekera ipenamba chisoni ifo iyeyo kuonema kuti sinadye samalemba kuti asekesa aphunzisi amalemba kuchokera pasi pa mtima. Sanadye kodi sanadye ngati mwanayo sanadye mklasi mwenda bwino ayi ngati mwana sanadye mklasi simuyenda bwino. Pakali pano mbawayi muno palibe ndi chimodzi chomwe chimene chichofunika kuposa funso kwa wina ndi nzache loti wadya. Pakali pano pa agenda yayikulu imene aliyense amulenda lwenzake wadya. Amene ndikaga chepewo agawira anzawo osakuti ile ndadya yosunadi iyayi chibwera chaboma udya. Ife afumu nkuzuwa bwino kuti culturally mmene timakhalira ifeyo monga pa mwambo wathu timagawana. Mwambo umene ujawo usasiyike tizigawana. Pomaliza afumu ndikuthokozeni chifukwa cha mawu anu anzeru tamva. Komanso bwana DC ndikuthokozeni bwana Pepo WFP chinkawe sa World Vision sipena kule koma ndikuthokozeni. Tili kuno for one reason, njala. And tipange zomwezo kuti njala anthu asayimve kupweteka. Njala anthu asayimve kupweteka. Olemba mulembe mwachilungamo. Ngati osalimba mwachilungamo a DC amene asakulemba za chilungamo athamangisidwe. Chifukwa sibwino kukhala anthu mu office amene zochitika zawo anguziyang'anira iwo anthu akuvutika. Anthu awa ngati ndi Mulungu tonse ndife alonda tiagwirire ntchito bwino. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Pa nthawi ino tikhala ndi mwambo woyimira pa center yathu pano tikhala ndi mayina awa: Julio Alichi, Master Basilio, Janet Black, Melise Chipula, Swema Chabwera. Ma beneficiaries amenewa olemekezeka Vice President tikhala ndi mwambo woti mupereke kwa mabanja amene wakuimbira mabanja onse anchikwawa muno. Ndiye anthu amene tiaperekeze a Vice President ndi aja anthu onse amene tapanga ma speech kuonjezeraponso a World Vision. Tipange moteromo ma beneficiaries athu. Zikomo kwambiri.
Vice President Chimeji Wanda amene alandire chakudya chathu koma asanalandire wina aliyense ali ndi kadi imene tikupanga scan ya verification chifukwa tingangoti chimanga ichi anyakadira lino kutanuka kenawo kadi yawo yapangidwa scan using njira imene timagawira chakudya ngati World Vision imene imachedwa last mile mobile solution ndiye awawa kadi yawo yavomera kuti iwo ndi bona fide beneficiary abwera pa warehouse yathu imene tikupempha kuti mutiperekere chakudya kwa iwo zikumuombera basi. Manjamo. So the amene kadi yao ya pomela through scanning kuti ni bona fide beneficiary tikupemphani kuti yandikirani zikomo kwambiri mayi wasu ndi zikomo kwambiri Tadi bang kita hanya menerima ya? Apa? Tanya boleh. Iru aku kira aku. Ya. Households, 677 households are female-headed households. The difference in the male-headed households. Zikomo kwambiri tupitiriza kugawa chakudyachi. Ena zibe. Pangenepa kutenga kituo cha kufoto ya programu yathu ya pano pachikwawa primary school mene mwambo wathu ukuyendera pano pachikwawa primary school. From there. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.